Baibal cawnnak in kan caan kan rak peh ṭhan hna lai i ni thaizing kan cawn dingmi Johan Thawngṭha dal thum caang khatnak le caang hnihnak a si lai. Johan Thawngṭha dal thum caang khatnak le caang hnihnak. Judah mi hruaitu a simi pa pakhat a rak um i a min cu Nikodemu a si. Amah cu Farasi phu chungmi a si. Zankhat cu Jesuh sinah khan a va kal i, "Rabbi, nangmah cu Pathian thlahmi cawnpiaktu saya na si ti kha kaan hngalh. Pathian nih a umpi hna lo ahcun hmelchunhnak na tuahmi hi ahohmanh nih an tuah kho lai lo," tiah a ti. Tuzing kan cawn dingmi dal thum caang khat caang hnihnak hi Nikodemu le Jesuh Khrih an i tonnak a si. I kan hnulei zongah kan chim cang bantukin Jesuh Khrih nih khuaruahhar thil pakhat a tuah fatinte mi nih ka tuahmi hi zoh hna selaw hodah ka si, zeidah ka si hngal hna seh ti lawng kha Johan Thawngṭha nih aa tinhmi a si lo. Jesuh Khrih nih khuaruahhar thil pakhat a tuah hnu fatinte zei hmelchunhnak dah a si ti langhternak le fianhnak a tuah zungzal. Cucaah biakinn ah thianhnak a tuah dih hnuah Nikodemu he i tonnak kha a ngaingai ahcun Nikodemu nih Jesuh Khrih kha a uar tuk ca le Nikodemu nih Jesuh Khrih sinin fim cawn duh tuk caah khan vun chapmi a si lo. Hika zawn te ah hin Matthai, Mark, Luke nih cun fakpi in an ṭial lo hi kong hi. Johan Thawngṭha lawng nih a ṭial. Johan Thawngṭha nih aa tinh bikmi cu Jesuh nih thil pakhatkhat a tuah dih fatinte a tuah chan hmelchunhnak a um ko, fianternak a um ko ti kha langhter a duh caah a si. Cucaah hin Judah biaknak hruaitu pa pakhat Nikodemu nih Jesuh Khrih a rak tonnak a ruang bik cu Johan thawngṭha ṭialtu pa nih aa tinhmi ahcun Jesuh nih biakinn thianhnak a tuah dih hnuah cu biakinn thianhnak hmelchunhnak le a sullam fianternak ding caah a si a ti. Cucaah hin Johan thawngṭha dal thum kan rel tikah minung pumpak nun thlennak le cu thlennak nun in a chuakmi mibu vialte i pehtlaihnak tiang kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chim. Johan thawngṭha dal thum chungah a lar ngaimi cu hrin ṭhan na si lo ahcun ti bantuk te hna aa tel. A ruang cu biakinn thianhnak a ruang bik cu a lenglei in biaknak i tlaih ngai ṭung na tein chunglei nun ah a tak a rak si lomi nun kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih thianh a duh caah a si. Cu ve bantukin Nikodemu zong cu Jesuh he an i ton tikah amah a sinak pi le a mi a rumrapi mipi pa a sinak le biaknak lei hruaitu sinak kha Jesuh nih a hei thianhpiak i a nunnak chungmuru taktak nunnak Jesuh Khrih chungah hrinṭhannak a hmuhnak ding caah kan an i tonnak a si. Cucaah Johan thawngṭha kan rel tikah hin dal khat le dal hnih ai peh lai, dal hnih in dal thum ai peh peng lai. Cucaah Johan thawngṭha ṭialtu pa nih a hun ṭial hnawhchanmi cu Jesuh timi pa cu Pathian taktak Pa nih a run thlahmi khamhtu Messiah a si i cu Messiah nih cun kan chunglei kan nunnak taktak hi remh a duh ko. Kan chunglei nunnak taktak hi thianter a duh ko ti kha John caṭialtu nih hin aa tinh lengmangmi a si. Cawnnak chungah kan van lut lai i caang khatnak ah Judah mi hruaitu a simi pa pakhat a rak um i a min cu Nikodemu a si ti si. Hika zawn te ah hin Nikodemu timi pa a rak um i amah cu Judah biaknak lei le upa pakhat a si tiah a ṭial lo. Hika cacang te nih a vun fian duhmi cu Nikodemu kong hi amah nun zei bantuk nun dah a ngei timi nakin zei rian dah a ṭuan, zei bantuk minung dah a si timi, aho dah timi nakin zei dah timi kap lei in a ṭial hnawh. A chan a um, a ruang cu zeidah si tiah cun. Judah mi hna biaknak hruaitu tampi le Judah biaknak chungah a ummi tampi cu zeidah kan si timi ah an ṭhawng deuh. Tahchunhnak ah kannih cu Pathian thimmi miphun kan si. Kannih cu biaknak a ṭanhmi kan si. Kannih cu phung le lam a ngeimi kan si. Kannih cu nawlbia zultu kan si. Kannih cu thianhlimnak a uarmi kan si timi zeidah timi lei kap lawngah an um i hodah timi ah khan an chambau ngaingai. Cu bantuk dirhmun te kha hika hmun ah a hun langhtermi a si. I a pakhatnak ah Nikodemu cu Sanhedrin Council i chungtel pakhat a si. Sanhedrin Council kan timi cu Judah biaknak lei, uknak lei, biaceihnak lei ah Judah miphun chungin a fim taktakmi minung 70 an thim hna i cu minung 70 nih biaknak lei ah siseh, uknak lei ah siseh, dantatnak lei kong ah siseh, biaceihtu bawi bantuk in ṭuanvo a latu an si. Cucaah hin vawleicung i a ummi Judah mi, Israel le Palestine lawng ah a ummi si loin vawleicung ah aa ṭhekmi Judah mi pawl hmanh nih hin Sanhedrin Council hi an ṭihzah i an upat hna. Cu council chung i chungtel pakhat cu Nikodemu a rak si. A pahnihnak ah Farasi a si. Farasi timi pawl cu Bawipa na nawlbia cawn dingah le na nawlbia zulh dingah le na nawlbia hngalhnak dingah zeizong vialte ka caan le ka sining ka kaltak lai i na nawlbia lawnglawng ah kai phum lai tiah minung pathum hmai bak ah tehte i lak i nunchung vialte nawlbia a cawng i nawlbia a theimi pawl kha Farasi an si. Cucaah Judah mi hna nih uktu bawi pawl, Judah mi hna nih mirum mizaam pawl nakin Farasi pawl hi an rak ṭihzah deuh hna. Zeiruangah tiah cun phungbia an thei, nawlbia an zulh i mi cawnpiak khawh dirhmun an dir. Cucaah Judah minung mah tluk tampi lakah Farasi hi minung thong ruk fai te lawng an rak si kho ti kha kan hmuh khawhmi a si i biaknak an ṭanh ngaingai, phung an ṭanh ngaingai i nawlbia a zulmi an si. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih nih Matthai thawngṭha dal 20 le dal thumnak ah khan phungbia cawnpiaktu le Farasi mi pawl nan nunnak hi i ralring u. Nannih nih cun phung kan ṭanh, nawlbia kan ṭanh nan ti i nan lenglei hrai kha cu thiang hirhiar tein nan thianh na tein hrai chungah nan firmi le nan chiakhanak tam tuk um. A lenglei in zoh ahcun ai dawh ngaingaimi thlan nan lo na tein thung in thuhmi thlan chungah a thu lawng te a um caah nanmah zong cu bantuk nan si ve ti a rak ti hna. Cucaah a fiangmi cu zeidah si tiah cun Nikodemu a nunnak te hi biaknak a ṭanh, biaknak lei upa, biaknak lei ca cun caan a pe i biaknak ca tiah cun a nunnak hmanh a pek ngammi pa a si natein a nunnak chunglei taktak ah luatnak a ngei lo tinak a si. Tuchan minung tampi zumtu hna zong biaknak cawlcanghnak ah kan i pe, Pathian biak thangṭhatnak ah kan kut kan beng, kan lam, kan ṭul, Pathian caah kan pek, kan chanh natein kan khuaruahnak le kan lungput le kan ziaza ah a luat lomi kan rak si kho tinak a si. Cucaah Nikodemu cu A van peh ṭhan rihmi cu Baibal nih caang hnihnak ah zan khat cu Jesuh sinah khan a va kal a ti. Zeiruangah Nikodemu hi zan thengtheng ah Jesuh Khrih sinah a kal hnga? Hmuhning phun hnih a um. A pakhatnak cu zan thengtheng ah a kalnak a ruang cu a ṭuan hawi Judah mi pawl biaknak hruaitu le Sanhedrin Council upa pawl nih an ka hmuh ahcun an ka nek tuk sual lai. Jesuh timi pa cu Farasi he ai ral taktakmi pa a si caah Jesuh ka va tonnak ah an ka hmuh sual ahcun ka mualpho lai timi ningzah ṭihphannak ruangah zan tu khai thimmi si ti si. A pahnihnak cu biaruahnak le dai tein le hnahnawhnak um lo tein bia an i ruah tawn caan hi zan caan a si. Farasi pawl, phungbia cawnpiaktu pawl, asilole chungkhar ah nu le pa nih fale an cawnpiak tikah hin zan caan ah an cawnpiak tawn caah hnahnawh buaibainak um lonak hnga ding caah zan ah a kal tiah a timi zong an um. Sihmanhsehlaw Biakam Thar hrilhfiah thiam pakhat nih a hun betchapmi ka uar ngaimi cu Nikodemu nih zei ruangah dah zan thengtheng ah Jesuh Khrih a va panh? A ruang cu a ti, Nikodemu a nunnak ah hin biaknak lei ah cun ai zuam ngaimi le biaknak lei ah cun cawlcanghnak ah cun ai pe ngaimi a lo natein a nunnak chungah muihnak le biaknak a leng phaw lawng a ummi nunnak taktak a um lo ti. Cu nih cun zeidah a langhter? Jesuh he i ton lo ahcun a nunnak hi sullam a ngei lo ti kha hmelchunhnak ah a langhtermi a si a ti. Cucaah hika zawn te ah hin kan cawn awk ding cu zei bantuk minung na si ah, zei bantuk khuaruahnak a ngeimi na si ah, zei bantuk dirhmun ah a dirmi na si hmanh ah nangmah pi lawng in na nung kho lo i nangmah pi lawng in na ṭhawng kho lo i nangmah bing in hin na luat kho lo tinak a si. Kan luatnak taktak le kan ṭhawnnak taktak le vawleicung harsatnak in kan i hliphuahnak taktak cu kanmah ah khan si loin Pathian nih a run thlahmi kan Bawipa Jesuh Khrih sin tu ah khan a si tinak a si. Cucaah Nikodemu nih amah dirhmun a si thiam lo caah Jesuh Khrih dirhmun i hrawm ding bak ah a va fuh panhmi a si ko ti kha biakam, biakam thar hrilhfiah thiam pakhat nih a hun bet chapmi a si. I Nikodemu nih Jesuh Khrih a va ton tikah khuaruahhar ngai a simi cu Rabbi tiah a auh. Rabbi timi cu cawnpiaktu tinak a si. Saya tinak a si. Nikodemu nih hin Jesuh Khrih a va ton bak ah hin saya timi biafang lawng a hman. Saya timi cu zeidah si? Phungbia, nawlbia a thiam i a theih i ai fiangmi pawl nih mi an cawnpiak ṭhanmi dirhmun kha si. Atu kanmah pastor te bantuk. Saya tiah a va ti. Cu nih a langhtermi cu Nikodemu nih hin Jesuh Khrih hi aho set dah a si ti aa hngal lo tinak a si. Aho set dah a si ti a hngal lo. Caan tampi ah biakinn kan ra, kan kaa in Pathian min kan chim, kan hmurka in Jesuh kong kan chim, asinatein Jesuh hi aho setset dah si ti kan hngalh lo caan tampi um. Cu ve bantukin Jesuh khoika dah a chuak, khoika dah a thi, ni zeizat ah dah a tho ṭhan, zeitik ah dah van ah a kai timi kan i fiang ngai ko natein Jesuh a ngei lomi kan tampi kho. Jesuh kong theih ngai ṭung i Jesuh he nun ai hrawmmi ai hrawm lomi zong kan tampi kho. Hika zawn te ah zei ruangah dah Nikodemu nih Jesuh kha Rabbi a ti ti ahcun minung sawsawh cawnpiaktu sawsawh lawngah a ruah caah a si. A ngaingai ahcun hika zawn te ah Jesuh Khrih kha a hun peh ṭhan rihmi cu Rabbi hmelchunhnak le khuaruahhar thil na tuahmi hi Bawipa nih aan umpi lo ahcun na tuah ding kho phun a si lai lo. Jesuh kha le Pathian sinin a rami a si tiah a cohlang duh fawn lo. Jesuh nunnak ah khan le Pathian sinin a ra ti kha a fiang tuk caah ai laklawhnak te a si. Cu tikah a vun bet chapmi cu zeidah si tiah cun Pathian nih a umpi hna lo ahcun hmelchunhnak na tuahmi hi ahohmanh nih an tuah kho lai lo tiah a vun bet chap. Hika zawn te a hun langmi cu Nikodemu cu a nunnak ah biaknak cu a um i biaknak cu a ṭanh i a kaa in Pathian Pathian ti cu a ti ko na tein a biaknak nun cu a leng phaw lawngah a si i a chung muru taktak a si lo. Hika zawn te a kan cawnpiakmi cu Pathian he kan i pehtlaihnak cu a lenglei cawlcanghnak menmen lawng a si lo tinak a si. Cucaah nihin Laimi kan buai ngaimi cu biaknak taktak hi movement timi cawlcanghnak lawng in kan hrilhfiah tawn lengmang. Biaknak taktak kan timi cu cawlcanghnak a si lo. Biaknak taktak kan timi cu chunglei nun thlennak a si. Tuzing te cu tlawmpal te van sau ta ko si law. Rom dal 12 caang hnihnak ah Hi vawlei kal ning in kal lengmang ve ti hlah u. Pathian nih nan thin nan thinlung tu kha chunglei in nan thinlung kha a dih umnak in in thleng hna seh a ti. Lai biafang ahcun chunglei ti a hmang, thinlung tin an hmang. Kawl Bible caah cun seihna long a ti. Mirang Bible caah cun mind tiah a ti. M-I-N-D. Laimi nih chunglei khi khoika zawn dah si tiah kheng lak in kan sawh kho lo. Caan tampi ah cawlcanghnak a uar deuhmi nih cun chunglei an timi cu hika kan thinlung nih a tepmi lawng kha si. A ngaingai ah chunglei nun kan timi cu hika thinlung i van tepnak lawng kha si lo. Tahchunhnak ah keimah nih kaan dawt tuk tiah kaan ti hnga i ka chimmi bia te kha na ruat lem lo i a tep lawng in tep nai tim ahcun vel hle le vel hle vel hle le khi a tak na thleidang kho ti lai lo. Cucaah Paul nih biatak tuk in a kan cawnpiakmi cu Rom dal khat caang 20 le caang khatnak ah mi a cheu cu Pathian cu theih cu an theih ko, hngalh cu an hngalh ko. Pek dingmi upatnak kha an pe duh lo, a lawmh zong an lawm duh fawn lo. An khuaruahnak kha pakpalawng tu ah a cang i an thinlung kalawngpi cu muihnak in a khat a ti. Cucaah Laimi nih chunglei chunglei kan ti lengmangmi hi kan thinlung tepnak emotion lawng a si lo. Kan chiaṭha thleidannak le kan thinlung ai fonmi le kan ziaza tiang a va phanmi kha chunglei taktak a si. Cucaah hin chunglei thlennak kan timi cu Pathian nih na chiaṭha thleidannak na khuaruahnak aan uk kho i cu na chiaṭha thleidannak Pathian nih Thiang Thlarau nih aan ukmi thawngin cun na thinlung nih a tep i na thinlung ah a caam cangmi cu khoika dah a lang tiah cun na zia ah a va lang ding a si. Kannih Laimi chunglei thlennak kan timi cu Pathian kong te kan van theih, kan duh kan duh deuhmi te kha ka hin kan van caamter, tlawmpal ah nunzia ah langhter ti loin cawlcanghnak lei tu lawng ah kan kal. Kan laam, kan kui, holh thei lo kan holh, cu vialte cawlcanghnak kha Khrihfa nun ah kan ruah sual. Chunglei nun taktak timi cu Pathian nih na chiaṭha thleidannak kha a van in uk i Thiang Thlarau thawngin Khrih thihnak thawngin na nunnak chung te ah cu uknak kha na van tep i na thinlung chungah a caam cangmi cu na nun zia na behavior na zia ah khan a lang ding kha si. Cucaah Jesuh nih Nikodemu kha nang cu hrin ṭhan na si lo ahcun a ti tikah Nikodemu nih ai laklawhmi cu zeidah si? Cawlcanghnak ah a ruah. Zeitindah ka pum cu ka nu paw chungah a lut ṭhan lai? Cucaah hmaizarh le cu hrin ṭhannak kong kan cawng lai i hrin ṭhannak taktak timi cu cawlcanghnak a si lo, nun thlennak tu a si. Nun thlennak timi cu chunglei thlennak a si. Chunglei thlennak timi cu cawlcanghnak in ai thawkmi si lo. Kan khuaruah le kan thinlung kan ziaza ah Jesuh Khrih nih nun a kan hrawmh i kanmah zong Khrih chungah kan i phummi tu kha kan khuaruah, kan thinlung, kan ziaza thlennak, chunglei thlennak a si. Hmaizarh ah kan peh ṭhan te hna lai. Lunglawmnak tampi ka ngei.